Ima marhite dilas ni rohamuna. Jala hami pe siat tonga-tonga ni pungwata. Punguan donga sahuta Esten Immanuel na dong di silekop. Na doho dohami makalason di partikianon amang doho inang. Jala doho don nami mamuse tu lain nami doho ito nami boru pajahitan. Molo hami nuang dison. Hula-hula muda mah hami sehali. Jadi dohonon nami mah hata selamat. Tu halak lain nami doho iboto nami. Sudena mungkin ngaliling be direncana kamuna akan nauli na dengan di ulau tahun. Jala nunga tulus be. Nunga martupa be di partikianon. Jala uli, jala dengan jala mardongan las di roha. Jala hami be donga sahuta ni natorasmu. Doho do marlas di roha di partikianon. Jala asasaha ma songon padohan hatay na matua na madok. Asa pinatiko kujur main na tutopi ni tabian. Asa itu dia pe halak lain nami doho iboto nami bor pajahitan. Tu dia mangalaka satu sima dapotan persaudian. Matutu. Jala di partikianon. Nek pasawaton nami ma perbueni holong nami tu keluarga. Lumobi ma di keluarga amang siregar boru silaban. Nian sian dong tasepakati doon. Sian anggara dasar, anggara rumah tangga ni pungwata. Jala ope, molope, tung otik sosadia, nabui tarpatupa nami, tarpasahat nami, nalaho dalan nami manupahi ulota di partikianon. Tuhat tadi matama namang goh. Pasuk-pasuk. Matutu. Abang pade nami. Gabi. Bedamang ma godang. Marulupulup to diki may na. Marulupulup to diki luar biasa. Bagat. Untuk kita semua. Kamu sudah bagaimana? Salas rohat kumatoki. Seorang ini tunjuk bang Yesus Tuhaki. Tapi nama ngajari yang sampai malas di rohaan. Seorang ini tunjuk bang Yesus Tuhaki. Ihaholong narohaki. Soboy bemagoy mata nado mana tabang bingon na tu manihonang sonang di ini tutup bang Yesus Tuhaki tapi nama ngajari yang terbang malas di rohaan sonang di ini tutup bang Yesus Tuhaki. Ida. Yeah. Oh, tinggal. Oh Tuhan, Tuhan pinasilangi bagi doa usiaku asini roha ala dia Tuhan karena usonan sogo di jolo di nasonanga ala dia Tuhan karena usonan sogo di jolo di nasonanga ido arang kope bola dong kope iya hasuton korak kamati piharang kope